chicos, se quieren quedar en un video haciendo slime rosita. O sea, rosita porque hice un slime fuera de cámara rosita. Que es pegajoso como me gusta a mí. Es gigantesco y te voy a mostrar en mi nueva colección de slime 2. Número 2. Ok, vamos a necesitar ingredientes. Un tupper, la cola, que mi abuela me decía que tenía muchos slime. Este lo hice por las cámaras, no me cobró la cola. Tenía muchos slime y dijo, pues yo tengo muchos slime y silicona, algo para un bol, algo para revolver, colorante o acrílico, voy a usar eso porque perdí mi acrílico, y aceite o Ariel normales. Ok, vamos a comenzar con la cola. Pero voy a poner ahí para que me vean mi cara cuando hago los gestos y esas cosas. Le saco la tapa. No le voy a poner todo, pero le voy a poner una buena cantidad de cola. Ok. Ahí es que se me cayó el tupper. Bueno, aquí tengo la cola. No siempre que revuelvo cola. No sé. Ahora el color, que acá es rosa tipo fluo, pero en cámara, uy, se ve tipo un rosa, en rosa normal. Uy, se me cayó. Y miren cómo va. ¿Vais viendo? Es que chicos, no tienen que desparramarlo el slime así por todos los lados porque se les va a hacer poco slime, pero tal vez se les hace más que todo. Hay que revolver hasta que no quede ninguna parte blanca, ninguna, ni de los bordes. Así que por eso hago tiqui y esos cuadritos raros, porque si no le va a salir mal. Revolver hasta que se le haga un poquitito espeso. Miren, se hizo muy espeso y un poco burbujeante. Se hizo muy burbujeante. Ok, miren el color, muy chulo. No, se me van pareciendo un montón y no me gusta. Ok, ahora va el aceite. Yo tengo un mantelito porque mi abuela siempre me dice que desparramo mucho los ingredientes cuando hago videos. ¿Veis? Mirad, ay, ahorita mirad cómo lo llevé hasta el tope. Y para que lo sepan, chicos, si por unas semanas no voy a estar haciendo videos, me voy de vacaciones el jueves que viene, así que si no voy a estar grabando videos, voy a estar de vacaciones. No voy a decir cuánto ni dónde, porque no sé, pero bueno, ¿veis cómo va yendo? O sea, tiene que estar muy, ¿veis? Mirad cómo me va yendo, ¿veis? Bueno, algo así les tiene que quedar. Pero mirar cómo me va yendo ahí bien espeso. Bueno, revolver. Es que necesitaría otras dos manos para mostrarle y ver cómo haciendo los cositas de afuera. Porque mi abuela está haciendo algo, me está aprendiendo a leer a mi hermano y yo no. Vamos a ponerle un poco más de aceite. Siempre poquito a poquito le hace, porque si te lo pones todo de golpe, se te va a hacer como muy suavecito. Se hace suave como me está pasando a mí ahora. Ponle cola. Tenéis que ponerle cola, aunque les queda un color más clarito que el que iba a ser ustedes.
Ahora se me está haciendo más espeso. Y apenas se te hace más pegajoso y más estirable. Es que a tú te gusta pegajoso. Y mirar, a mí ya me está saliendo de los bordes. Despegando de los bordes, ¿veis? Se me está despegando de los bordes. Ahí está. ¿Veis? Te voy a mostrar. Hola. Ahí veis. Está bien parecido. Si está parecido es porque se me esparció. Pero tratar de no mezclarlo con los colores porque a mí ya se me mezcló. Porque antes ya había, fuera de cómo se había hecho un slime. Y ese no lo voy a guardar en este tupper. Lo voy a guardar en este tupper, que yo ya hice un slime para hacer el slime más grande. Uy, mirar el slime muy chulo. Es que se me olvidó la tapa. Bueno, lo vamos a mezclar y esperar. Ahí está. Espero que os haya gustado el vídeo, denle like, no dislikes, suscríbanse, dejen en los comentarios si les gustó este vídeo y adiós, bye.